Ndakulandira nokondedwa ku video yachiwiri imeneyi mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wamphamvu zonse, yemwe ali Mulungu woyera, Mulungu wolungama. Palibe Mulungu wina koma Iye yekha. Iye ndi mfumu ya mafumu. Okondedwa, mwina musegula kumene video imeneyi, ine ndine neneri mchizungu amati prophet Ian Ntaba, ndipo ndimatumikira kutumiki otchedwa The Will of God Ministries. Video imeneyi ndi video yachiwiri, ndipo ikupitiliza kukuwunikirani kudzera mawu a Mulungu za chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu pa wapolisi wina aliyense, kapena Mkhristu wina aliyense, kapena munthu wina aliyense kumbali yolandira ziphuphu. Chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu pa Mkhristu wina aliyense, wapolisi wina aliyense, munthu wina aliyense kumbali yolandira ziphuphu. Mbuyomu ndinatulutsa video yoyamba imene inapereka uthenga wopita ku Malawi Police Service, ndipo kupita makamaka kwa apolisi omwe ali mabranch awiri awa, ku traffic komanso ku prosecutions. Ambuye Yesu Khristu anandipasa kuti ndapase uthenga apolisi omwe ali magulu awiri amenewa, mabranch awiri amenewa, ndipo Ambuye Yesu Khristu akuwadzudzula apolisi omwe ali magulu amenewa kuti asiye kulandira ziphuphu, asiye kuchita zakatangale. Ndipo video imene munapereka uthenga, kenako chakumapetoko nayamba kuwunikira za uthenga umenewo kudzera mmawu a Mulungu, ndipo tinawerenga Aroma mutu 2 verse 17 kusika musi mpaka na 23. Ndelero tipitiliza kuwunikirana za uthenga omwewo kudzeranso mmawu a Mulungu, tipitiliza pomwe tinasiyira. Okondedwa, muziwe kuti Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna Mkhristu wina aliyense akhale wolungama, akhale woyera, akhale opanda chilema, akhale opanda chodetsa china chilichonse. Ziphuphu kapena katangale zimadesa Khristu, ndipo uthenga umene ukhuze kwambiri akhristu onse omwe ali apolisi, ndipo ali mabranch amenewa kapena sali mabranch amenewa, koma akuchita zakatangale, akuchita za ziphuphu, akulandira ziphuphu kapena titi akulandira zokomesera mulandu. Wokondedwa, Mulungu wathu wamphamvu zonse salandira zokomesera mulandu. Deuteronomy 10 verse 17 akuti popeza Yehova Mulungu wanu ndiye Mulungu wa milungu ndi Mbuye wa ambuye, Mulungu wamkulu, wamphamvu ndi woopsa, wosasamalira nkhope za anthu kapena kulandira chokometsera mulandu. Wokondedwa, inuyo ngati muli Mkhristu ndipo ndinu wa polisi, muziwe kuti ndinu mwana wa Mulungu, ndipo akuyembekezera kuti inuyo chifukwa choti ndinu mwana wa Mulungu mutengere zomwe Atate wanu amachita. Ndi Atate wanu yemwe ali Mulungu wamphamvu zonse, iyeyo akuti salandira chokomesera mulandu, kutanthauza kuti salandira ziphuphu, sachita katangale. Nde inunso musalandire ziphuphu, musalandire chokomesera mulandu, musalapange zakatangale. Okondedwa, kodi nzotheka kukhala munthu pa dziko lapansi pano ndipo osachita zakatangale? Kodi nzotheka kukhala wantchito mboma, kukhala wa polisi, kukhala wa traffic, kukhala prosecutor ndipo osalandira chokomesera mulandu, ndipo osapanga katangale? Yankho ndi okondedwa, nzotheka. Tate tiwerenge chisanzo cha munthu wina m'malemba yemwe anali munthu ngati inu ndine wani, komanso adali pa ntchito yotumikira anthu, anali ndi udindo wotumikira anthu, chizungu amati judge, anali woweruza, ndipo iyeyo anakwanisa kuweruza milandu yonse mu nthawi yonse ya moyo wake mmene anali pa ntchito imeneyi ya ujaji yoweruza, ndipo sadalandirepo chiphuphu, sadalandirepo chokomesera mulandu, sadachite zakatangale. Tate tiwerenge 1 Samuel mutu 12 verse 1 mpaka na 4 akuti, ndipo Samuel anawuza Aisraeli onse kuti, onani, ndinamvera mawu anu mwa zonse munalankhula ndi ine, ndipo ndinakulongerani mfumu. Verse 2, ndipo tsopano si mfumu idzayendabe pamaso panu, ndipo ine ndine wokalamba wa imvi, ndipo onani, ana anga amuna ali nanu, ndipo ine ndinayendabe pamaso panu kuyambira ubwana wanga kufikira lero. Verse 3, ndikalipo ine chitani umboni ndi wotsutsa pamaso pa Yehova. Ndiwerengeso verse 3, and very important, mukhale chero.
ndikalipo ine chitani umboni wonditsutsa pamaso pa Yehova ndi pamaso pa wodzozedwa wake. Ndinalanda ng'ombe yayani? Kapena ndinalanda bulu wayani? Ndinanyenga yani? Ndinasutsa yani? Ndinalandira m'manja mwayani chokometsera mulandu kutseka nacho maso anga? Ngati ndinatero ndidzachibwezera kwa inu. Verse 4 yomaliza. Ndipo iwo anati, simunatinyenga kapena kutisautsa kapena kulandira kanthu m'manja mwa wina aliyense. Okondedwa, verse 3 ndi 4 very important. Ndibwerezanso. Ndikalipo ine chitani umboni wonditsutsa pamaso pa Yehova ndi pamaso pa wodzozedwa wake. Ndinalanda ng'ombe yayani? Kapena ndinalanda bulu wayani? Ndinanyenga yani? Ndinasutsa yani? Ndinalandira m'manja mwayani chokometsera mulandu kutseka nacho maso anga? Ngati ndinatero ndidzachibwezera kwa inu. Verse 4. Ndipo iwo anati, simunatinyenga kapena kutisautsa kapena kulandira kanthu m'manja mwa wina aliyense. Okondedwa, mneneri Samuel anali oweruza, chizungu amati judge. Amapanga judge Israel, amaweruza Israel. Onse ana Israeli akakhala ndi milandu amabwera kwa iyeyo ndipo amaweruza. Mene timapitira ife kumakoti kwathuku. So ma prosecutor take note, a traffic take note, wina aliyense akugwira ntchito mboma take note. Ndiye mneneri Samuel akuti mu nthawi yonse yomwe anakhala iyeyo judge ku Israel, kufika nthawi iyi pamene anakalamba kukhala ndi imvi, iyeyo akuwauza ana Israeli kuti sanalandirepo china chilichonse chokometsera mulandu. Koma ngati alipo wina yemwe akuganiza kuti ndipo ali ndi umboni kuti iye adalandirapo chokometsera mulandu, ziphuphu kapena chiphuphu, amene yoyo abwere poyera ndipo auze ana Israeli ndi kunzenga mulandu kuti adalandira chokometsera mulandu. Okondedwa, ana Israeli akuyankha kuti ndipo iwo anati, simunatinyenga kapena kutisautsa kapena kulandira kanthu m'manja mwa wina aliyense. Okondedwa, Samuel anali perfect. Samuel sadalandirepo chiphuphu, sadalandire ziphuphu, sadalandirepo zokometsera mulandu. Verse 5 Samuel akuti, ndipo iye ananena nawo, Yehova ali mboni yanu ndi wodzozedwa wake ali mboni lero kuti simunapeza kanthu m'dzanja langa. Nati iwo, iye ali mboni. Okondedwa, palibe yemwe anapeza m'manja mwa Samuel kuti munafika chiphuphu, munafika ziphuphu, munafika chokometsera mulandu. Adakwanisa kuweruza Israeli moyo wake wonse mu nthawi yomwe anali judge kapena anali kuweruza, opanda kulandira chiphuphu olo ndi chimodzi. Choncho okondedwa, timutengere chisanzo cha Samuel. Nzotheka kukhala inuyo wa traffic, nzotheka inuyo kukhala prosecutor, nzotheka kukhala inuyo ndi udindo wanu omwe muli nawo mbomamo, ku organization kwanu, ku NGO ko, nditudi ndizotheka inuyo ku business kwanuko, kuyendesa business yanu popanda kuchita chiphuphu, popanda kuchita katangale. Ndizotheka. Samuel is an example. So ndi chisanzo chomwe Ambuye wathu Yesu Khristu amafuna kuti ndikugawireni inuyo anzanga. Ndikugawireni inuyo anzanga omwe muli ntchito mboma. Ndiyeno chimachitikanso nchokuti mumati mukachita katangale kapena ena akachita katangale amatenga ndalama ije ndikukapereka ku charity. Kuitenga ndalama ije okondedwa ndikukayipereka ku charity. Ndalama imene ija ndiyodetsedwa, musaipereke ku charity. In fact enakoza kutenga tukapereka cha 10 ndiyodetsedwa, musaipereke ku charity. Ndamata kutenga ina kusalale ku half 10% yonse yoti ichokere kusalale koma atenga ku 5% inayi akutenga kuyakatangale kuja kuphatikiza kuti ikakhale 10%, akuphatikiza ndalama ya clean ndi ndalama yoyipa akukapereka ku charity ngati tithe.
pena olopereka ngati chambali chopereka chija ndalama imene musakapereke kutchalichi, because mwachimwa pochita katangale mukubweranso ndi tchimo lachiwiri, mukuchimwanso potenga ndalama ija ukapereka kutchalichi, mukupereka nsembe yoyipa. Tiwerenge Miyambo mutu 15 verse 8 akuti nsembe ya uyipa inyasa Yehova, koma pemphero la wowongoka mtima linkondweresa. Ndibweresanso Miyambo 15 verse 8, nsembe ya uyipa inyasa Yehova, koma pemphero la wowongoka mtima linkondweresa. Wokondedwa, muziwe kuti ndalama yanuyo mumayipereka ngati nsembe, ndalama yanu mumayipereka ngati nsembe, ndipo nsembe imeneyoyo ndi nsembe yoyipa. Muziwe zimenezo. Ndalama yanu mumayipereka ngati nsembe kwa chauta, nde ndalamayo ikakhala kuti ndi yachiphuphu, ndi yachinyengo, ndi yakatangale, ndalama imeneyoyo ndi yoyipa, ndi yoyipa. Nde mmene mukuyipereka kwa Mulungu mukupereka nsembe yoyipa, nde Mulungu akuti nsembe ya uyipa inyasa iye, inyasa Yehova. Muziwe zimenezo okondedwa, muziwe zimenezo, muziwe zimenezo. Furthermore, ndalama ija mumayitenganso inuyo okondedwa ndi kukagulira zinthu, kumangira nyumba, for example, kugula galimoto, njira ina, example ina ndimechisanzo china chimecho, kugula kaya zovala, kugulira kaya chakudya. Okondedwa, ndalama imene jayo imakupangisani kupeza chuma, kupeza chuma, magalimoto, kupeza galimoto, magalimoto, kaya nyumba, kaya manyumba, kaya zovala, kaya nsapato. So muziwe kuti chuma chili m'magulu awiri, pali chuma chochokera kwa Yehova ndi pali chuma chochokera kwa Satana. Chuma chili m'magulu awiri, chochokera kwa Yehova ndi chochokera kwa Satana. Chochokera kwa Satana ndi chuma cha uchimo, ndi chuma cha uchimo. Tatiye tiwerenge Miyambo mutu 10 verse 2 akuti chuma cha uchimo sichithangata, sichithangata, koma chilungamo chipulumutsa kuimfa. Miyambo mutu 10 verse 2, chuma cha uchimo sichithangata, koma chilungamo chipulumutsa kuimfa. Wokondedwa, chuma chomwe muli nacho, chomwe mwachipeza kuzera mukatangale, muziphuphu, wokondedwa, chuma chimene chocho sichithangata, sichithangata, sichithandiza ayi. Chuma chimene chocho pa tsiku la imfa sichizakuthandizani, chizakupitisani ku Jahena. Chuma chimene chocho pa tsiku la chiweruzo sichizakuthandizani ayi, chizakupitisani ku Jahena. Chuma chimene chocho ku Jahena sichizakutulutsani koni ayi, mukakhalabe konko chifukwa cha chuma chimenecho. Chuma cha uchimo, kuli chuma cha uchimo ndi kuli chuma chochokera kwa Mulungu. Tatiye tiwerenge zokhuzana ndi chuma chochokera kwa Mulungu. Miyambo mutu 10 verse 22 ati madaliso a Yehova alemeretsa, saonjezerapo chisoni. Madaliso a Yehova alemeretsa, saonjezerapo chisoni. Wokondedwa, kuli chuma chochokera kwa Satana ndicho chuma cha uchimo, komanso kuli chuma chochokera kwa Yehova, amenewo ni madaliso a Yehova, ndipo mumalemera inuyo, ndipo simukhala ndi chisoni china chilichonse. Chuma chochokera kwa Yehova mukhoza kupita nacho kumwamba, mukhoza kukalowa nacho kumwamba. It's clean money, it's pure money, it's perfect money. Wokondedwa, aim for madaliso a Yehova, mupange aim kuti mupeze chuma chochokera kwa Mulungu, chomwe sichibweretsa chisoni china chilichonse. Okondedwa, sichibweretsa chisoni china chilichonse. Okondedwa, simukuchimwira Mulungu, simupita ku Jahena. Ndipo chuma ichi chochokera kwa Satana, chuma cha uchimo, chimakhala ngati chotembereredwa. Kugula galimoto ya chitangozi, kugula galimoto ikungoonongeka onongeka, kulipirira ana fizi, ana onso ku skulu osamalimbikira kumangolephera. Kodi simukutha kuona kuti ndi ndalamayo yomwe ili yotembereredwa? Inuyo siotembereredwa okondedwa, koma the moment mwatenga chiphuphu muchija mumakhala kuti niyo mwazitemberera, chifukwa chokuti mwatenga chinthu chotembereredwa nkuchibweretsa pathupi panu, kuchibweretsa nyumba mwanu. Ndikupaze an example iyi, mowa ndotembereredwa, mowa ndotembereredwa. Nde iwe the moment uli wabwinobwino ngati ine ndikatenge botolo la mowa, kungotenga botolo la mowa ndikulibweretsa nyumba mwanga, ndabweretsa nyumba mwanga temberero. Ndizo zomwe zimachitika.
So the moment mwatenga fees kulipirira mwana wanu uja ndoti mwana wanu uja wakhuzika ndi temberero lomwe inuyo munalitenga lija polandira ndalama ya chiphuphu. Ndiye kuti future yake mumpanga affect fuwa temberero lija lizipanga link kwa mwana wanu chifukwa ndi temberero lomwe lalowa kutsogolola mwana wanu kuzera mu school fees. Mukumulipirira mwana wanuyo ndi ndalama zochokerapo okondedwa. Zili ngati kuti inheritance yomwe mwampasa mwana wanu tilekeza mukumwalira ndi muli ndi wiru, ndi muwiri mwanumo mukutenga theka la chuma cha ziphuphu, chuma cha chinyengo, chuma chokuba ndi kumpasa mwana wanu. So sogolo lanulo ndi inheritance ya mwana wanu, mukukonza sogolo la mwana wanu apange inherit a brighter future. Ndi inheritance imene yoyo mukumpasa podzera kuchuma choipa, chuma cha uchimo. Okondedwa, tiyeni tiphunzire kuzera mmawu a Mulungu kuchita chinthu choyenera. Ndi zomwe Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna kuti inuyo okondedwa muphunzire. Tatiyeni tuwerenge buku la Mateyu mutu 27. Buku la Mateyu mutu 27 ndipo kuli nkhani kumeneku ya asilikali, pepano okondedwa ndalakwisa osati Mateyu 27 but Mateyu 28. Mateyu 28 tuwerenga verse 11 kufika verse 15. Mawu akulu akuti mawu omveka kwa Ayuda ndithudi zikukhuzana ndi kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu m'manda ndithudi ndi chinyengo chomwe chinachitika kumeneko ndithudi. Nonse mukuziwa bwino lomwe ndikukhulupirira munamvesedwa kapena munawerenga mawu a Mulungu kuti Ayuda akuluakulu ansembe anapita kwa Pilato kukapempha kuti ayike magadi asilikali pa manda a Ambuye wathu Yesu Khristu chifukwa choti ankanena kuti azauka tsiku lachitatu. Ndi amaona ngati kuti azabwera ophunzira ake kuzaba thupi lake ndi cholinga chokuti aziti wauka. So nkhani inali kuti ikhala gimmick ina yake ndithu kapena apanga stage in miracle ina yake yokuti aba thupi la Ambuye wathu Yesu Khristu ndi aziti kuti wauka ndithudi. Ndi anayika asilikali ndithudi. Koma kunapezeka kuti Ambuye wathu Yesu Khristu aja anaukadi popanda kubwera ophunzira Ambuye Yesu Khristu kapena osatira ake kuzaba thupi lake, anauka bwinobwino. So apanga bwanji to cover up the story ndi inali nkhani inosopa. Tatiyeni tiwerenge verse 11 akuti ndipo pamene iwo anali kupita onani ena alonda anafika ku mzinda nauza ansembe akulu zonse zimene zinachitidwa. Verse 12 ndipo pamene anasonkhana pamodzi ndi akulu anakhala upo napasa asilikaliwo ndalama zambiri nati kazinenani kuti ophunzira ake anadza usiku namuba uja mmene ife tinali mtulo. Verse 14 ndipo ngati ichi chidzamveka kwa akazembe ife tidzamugwetsa mtima ndipo tidzakukhalisani opanda nkhawa. Verse 15 ndipo iwo analandira ndalamazo nachita monga anawalangiza ndipo mbiriyo inabuka kwa Ayuda kufikira lero. Okondedwa, asilikali amenewa anapita kwa akulu ansembe nawauza kuti mmenetu ife timagadira ukuku munthu uja wapezeka kuti mulibemo, in other words wauka ndithu. Ndi adafotokozera akulu ansembe zimenezo zomwe zidachitika. Ndi akulu ansembe anabwera ndi plan inali yokuti apange bribe, apase ziphuphu asilikali amenewo cholinga azipitiliza kumanena kuti osati azipitiliza ayambe kumanena kuti thupi la Ambuye wathu Yesu Khristu labedwa mmene iwo anali mtulo. Azifotokoza zimenezo ndipo kuti azinena zimenezizi zomwe zili zaboza anawapasa chiphuphu, anawapasa ziphuphu, anawapasa ndalama yokuti yaphimbe pakamwa
asanene chilungamo koma anene bodza. Okondedwa, verse 12 akuti ndipo pamene anasonkhana pamodzi ndi akulu anakhala upo napasa asilikaliwo ndalama zambiri. Ndi verse 15 akuti ndipo iwo analandira ndalamazo nachita monga anawalangiza. Asilikaliwo adalandira ndalamazo ati zidali zambiri, adakanika kunena chilungamo, adakanika kuopa chauta, analandira ndalamazo. Ichitu chinali chiphuphu, chidali chiphuphu. Okondedwa, anawuza kuti kazinenani kuti ophunzira ake anadza usiku namuba uja mmene ife tinali mtulo. Ndiye chilungamo chache sanabe thupi lake, koma iwo anapemphedwa kuti azinena bodza. Bodzalo azifalisa ponena kuti ophunzira Ambuye wathu Yesu Khristu anabwera usiku ndipo naba thupi la Ambuye wathu Yesu Khristu pamene iwo amagona. Okondedwa, anavomera kumanena bodza limeneli chifukwa choti atapasidwa ndalama, ndipo ndalamazo zinali zambiri. Ati ndipo iwo analandira ndalamazo. Choncho ifeso chimozimozi, kodi tikukhotesa chilungamo chifukwa cha ndalama zomwe wina wake akutipanga ofa? Anzanga traffic, anzanga aku prosecutions, anzanga a polisi, ndinu nonse omwe mukumvera video imeneyi, omwe muli mukugwira ntchito mboma kapena ku NGO kapena kulikonse, kodi mukukhotesa chilungamo chifukwa chokuti wina wake akupasani ndalama zambiri? Kodi mukusiya ma statement ena osapanga likodi, mukusiya ma statement ena osanena mu court chifukwa choti mwalandira ndalama, mukuziwa kuti statement iyi kungoti nditchule uya amangire, statement iyi kungoti ndipange likodi uya amangire? Kodi munthu mukunsinthira mulandu umpasa mulandu waung'ono wokuti angolandira fine, mulandu waung'ono wokuti angopasidwa suspended sentence, mulandu waung'ono wokuti angokhululukidwa, kusiya mulandu weniweni waukuluwo chifukwa choti wakupasani ndalama, chifukwa choti wakupasani ndalama? Okondedwa, ndi mafunso omwe Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna inuyo muzifunsa. Ambuye wathu Yesu Khristu akutizuzula kuti tisiye kuchita zoyipa. Tikuyenera kukhutisidwa ndi malipiro athu monga Samueli. Tikuyenera kukhutisidwa ndi malipiro athu monga Cornelius. Kumachitidwe athu mutu 10. Tateni tiwerenge zomwe Yohane Mbatizi akuwaphunzitsa asilikali, zomwe zonse zopita kwa apolisi, zomwe zopitanso kwa wina aliyense ogwira ntchito mboma. Chifukwa asilikali omwe amaphunzitsidwa ndi Yohane Mbatizi amenewo analogwira ntchito mboma la Kaisara, boma la Caesar. Tiwerenge Luka mutu 3 verse 14 akuti ndipo asilikali omwe anamfunsa iye, kumfunsa Yohane Mbatizi, nati nanga ife tizichita chiyani? Ndiye Yohane Mbatizi akuyankha ati ndipo iye anati kwa iwo, musaopye, musamanamize munthu aliyense, kalani okhuta ndi kulipira kwanu, kalani okhuta ndi kulipira kwanu, kalani okhuta ndi kulipira kwanu. Okondedwa, be contented with your salary, be satisfied with your salary. Kalani okhuta ndi kulipidwa kwanu, ndi kulipira kwanu, ndi malipiro anu, muzikhutisidwa. Ngati simukhutisidwa, mpempeni Ambuye wathu Yesu Khristu, ndithandizeni ndiyambe business. Katengeni loan kaya kuti, kaya ndi banki yanji, katengeni loan, yambani business. Bwerekani kwa chibale, yambani business. Zatina pemphani anzanu omwe ali nkuthekera akugayireni. Okondedwa, kalani okhuta ndi kulipira kwanu, anatero. Ndipo sakupitiriza kunena kuti musamanamize munthu aliyense, musaopye. Paliso kupeza ndalama chifukwa choopseza munthu, chifukwa chonamizira munthu, kumpasa munthu mulandu wokuti sadalakwe, cholinga atenge ndalama akupaseni ndiye inu mukalandira mumusiya. Kumpekera munthu milandu, chinyengo chokha chimene. Ati musamaopye ayi. Okondedwa, ndi uthenga omwe Ambuye wathu Yesu Khristu anafuna kuti ndikugawireni kuzera m'mawu ake.
nzotheka inu kukhala wolungama at the same time ukhala wa polisi, nzotheka inu kukhala wolungama at the same time ukhala inu msilikali, nzotheka inu kukhala wolungama at the same time mukugwira ntchito kaya ndi ku MRA, kaya mukugwira ku road traffic ku DTRS. Nzotheka ukondedwa. Komwe anthu akunena kuti uku MRA kuko, uku ku accountant general, uku ku treasury, kumachuluka anthu achinyengo, kumene koko inu mukhoza kukhala wolungama, mukhoza kukhala woyera, mukhoza inu kukhala kuwunikira anzanu ena onse mwali mu mdima. God wants a Daniel to be in every department of every branch in Malawi government. Daniel anali mtumiki wa Mulungu, yemwe anali ndi udindo mu boma la King Nebuchadnezzar, koma anali wolungama, anali chief governor and the chief wise man. Chief governor kuchoka King Nebuchadnezzar amabwera iyeyo. If he was not the second or the third in charge, koma anali mmodzi mwa anthu akulu top 3 mu kingdom ya King Nebuchadnezzar, the kingdom of Babylon. Koma at the same time he was a holy person. Nzotheka ukondera. Inuyo ku accountant general, ku treasury, ku Capitol Hill ko, inuyo ku police ko, inuyo ku MTF ko, inuyo ku MRA, inuyo muli ku immigration, ku prison. You can be a righteous person, a holy person. Osachita katangale. Inuyo muli ku procurement ukoko kumene koko kumpika kweniko kwa ma contract. You can be a holy person, a righteous person. And you can stand in the face of everyone. And pakati pa mabwana ako antchito anzako ndi ma clients anu ndikuwauza kuti ineyo pakali pano pasiku lero mmene ndikupanga litaya, yemwe akunena kuti ndalandirapo chokomesera mulandu kuti ndipase contract, kuti ndilandire ma commission after ntampasa contract, amene yoyo abwere apa andiloze chawo. And aliyense anena kuti ayi inu simudalandire mmanja mwanu kanthu kalikonse kokomesera mulandu kapena kokomesera ntchito yanu, kapena kuti kophimba maso anu kuti asaone choyenera. My dear, Cornelio ndi example. Cornelius, centurion Cornelius ndi example. Anali msilikali, but he was righteous, he was holy. Ukondedwa, tielekeze to the rank of mwina lieutenant nditudi kapena brigadier, amene itielekeze maranki ake ngati amene wo, koma he was a holy person, a righteous person before God. Tuelenge Machitidwe a Atumwi 10 verse 1 mpaka na 3. Ati ndipo unali munthu ku Kesarea, dzina lake Cornelio, kenturio wa gulu lochedwa la Italia. Ndiye munthu wopembeza, ndiye wakuopa Mulungu ndi banja lake lonse. Ningolekeza pomwe ndibwerezaso Machitidwe a Atumwi 10 verse 1 to 2. Ndipo kunali munthu ku Kesarea, dzina lake Cornelio, kenturio wa gulu lochedwa la Italia. Ndiye munthu wopembeza ndi wakuopa Mulungu ndi banja lake lonse. Woopa Mulungu ndi banja lake lonse. Okondedwa, munthu amene amaopa Mulungu ndi munthu amene sachita tchimo moyo mwake, amadana ni tchimo moyo mwake. Okondedwa, zili ngati kuona BB, kuona nyasi at the same time pompo umachoseratu, umasesa, umakolopa, umapuputa. Tchimo lizikhala ngati bibi moyo mwanu, lizikhala ngati nyasi moyo mwanu. Okondedwa, ziphuphu mudane nazo, katangale mudane nayo. Okondedwa, ndi nyasi, ndipo ndi chiwanda, ndipo mukupita ku Jahena. Ndipo nthawi zonse pamene walandira chiphuphu, Satana amalemba. Nthawi zonse pamene walandira chokomesera mulandu, Satana amalemba. Nthawi zonse pamene iweyo walandira chiphuphu, Satana amalemba.
pamene wachita katangale nthawi zonse Satana amalemba. He is recording okondedwa zonse, listi yonse ya ndalama zonse zomwe unalandira, katangale yese modachita zizabwera back to you on judgment day. Azakuonesera ndithu ngati video zizazona uzachita kulenga kuti 1 2 3 kaya mpaka naka 100 kaya mpaka naka 1 million ukulandira. Chuma choyipa, chuma chodesedwa, nsembe umapereka cha 10 kaya cha mbale nachonso chodetsedwa, chodetsa guwa la Ambuye, chodetsa gome la Ambuye. Wokondedwa, chimenecho chimadetsa guwa la Ambuye, chimadetsa gome la Ambuye, chimadetsa gome la Ambuye. Zosakhala bwino ulo ndi pang'ono pomwe, zosakhala bwino ulo ndi pang'ono pomwe. Tsopano wokondedwa, ndikusiyeni pamenepa, ndikukhulupirira Ambuye wathu Yesu Khristu akuthandizirani ndithudi kuti muchite choyenera. Mulungu wamphamvu zonse chiteni chifundo. Omwe mukuchita bwino, mukuyenda nchiyero, pitirizani kuyenda nchiyero kuti tizamuone maso ndi maso imene ali. Ambuye akudaliseni. Amen.